kokborok khajani takuk tai bukuk tiniseng thai bufang besanati kok salainai kabang masal parlai thangka thai bufang besanati kok salaya tamani bagai male phalnani bagai saw hinjangnani lasimani bisingtina ang nono thai bufang besanati ya so kok sataya tiniseng thai bufang besanati oi kok thai salainai chini Tripura hasteo thai chu bufang kaham no thaio apel thai thaya angor thai thaya omai ka kabang ma mani kaina musomani thai thaya to phia ba variety kaham mang ka hingka Tripura wo motoi thai bufang ro kabang ma thai hine changsiu tai apel bufang hingka to nang kaham ka treatment ro klai klai kaham ka naika ni klai ka thai man phia ba apel bufang hingka nang treatment kaham ka klai ya hingka nang jodi bona sia hingka bithi wati shar dinani sia hingka apel bufang na kaya tongra di tongra mane ni cha nai phangsa phangso nai nani kai nai kai jabadi apel no faidi sung ta bo tama bufang ro tong no ani gana gini wo kasini Vietnam bai satgori o to India wo jeta sikimal to Indian sikimal ta kormo ja do siari kalai kha kormo na ni chengka omo to nang Vietnam bo so kotor nai di ya ni yak sigon te khopai ya oro multigra bo jambra to obo Vietnam to India satgori to Vietnam to kai bedek to oyang ba bai khaja chi kon nai di ko dekupon torna ni chengka je to monna ni chengka hai khai chung oro tai ke sa tamano tai ke sa belai kan khatungui tongo obo mannai ni ko obo kha komala joto ni komala sigon koti ni bising chengka thiba ram injagi tongo west bengal abo hai I ko tolau hai tai thai sa tobo ai do ba khagan ta ko so ma heklai chung kabang ma chara kai khale to mai ko bobo thaina thaiya ama ka tme Asian pears chung kainan chesta khai to mora Asian pears kai ya bara to phangsa phangnai phia ba sakkai chung baskang ka ham ka thairi ma bare chung obna Tripura thai ni sane Asian pears Tripura thai nai ama ko tong tai tama Himalaya chung tai kaisa tama nogoi tong Himalaya chung ko olongana ata nin mung parsimon bukai nai Tripura parsimon kubui thai nai faidi hangka tai tama tong Himalaya oro nini bari wan siki malta oro boni rootstock ni bedek phaika ba raja gya raja nai yang tama tong thai chu busat nini ya gole sumai rok thai chu busat danu ti sata me thai chu busat oro dal vidal oro ni hai kala ye kabang ma tolawa tama tong BN7 tongo chakapat tongo kabang ma oro dalok jak yang tama tong pratibha noksogoka chakapat ka kisa kabang tongo oro chakapat kisa tongo kabang iko yang wahin chakapat kabang tongo red ivory ki phangsa phungso tongo hai kala oro kabang ma variety tongo kiujai tongo nohon jagi tong tolaw kiujai oro tong Nagpur tongo Satguri tongo nini citrus variety ni bisingo citrus variety oro tamo oro kisi sa tongko phalje bari ko na Vietnam all time phalje kisa tongko nini sumani aske khana abo habang bogla chai boro kamai thangka bathai kaham no miyazaki ro khine thokeri jangwan bukhang tong batai kaham na bo mo lor sanai pia ba beska ma song kabang ma tamo no khemale oro ko nokosol tamai kamon Ambika dalok jaka oro chakapat edo khaden ta ko oro sindu oro tamo oro chini